Nyob zoo xyoo tshiab rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub pab tsiab 32 nyob rau Phoo Xab Vam Xias Khuam. Ntawm no kuv yuav coj peb mus ncig tshav pob nyob rau hauv lawv lub tshav pob los yog lub tiaj nyuj sib nraus nyob rau hauv Phoo Xab Vam Xias Khuam xyoo 2024. Hnub no yog thaum sawv ntxov los yog thaum twb yuav tav su xiab ob. No yog ib hnub tshav tshav kub kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog ncauj ke tuaj nram ncauj ke no mus yuav nce lawm puag saum tshav pob. Lub sij hawm no twb yog 11 moos tawm lawm. Lawv cov tuaj ntxov ntxov ces twb los zom zaws li no yuav mus tsev, ho cov nyob deb thiab cov tuaj lig li peb no ces tseem tuaj zom zaws txog ntawm no. Ob sab ntug kev ntawm no yog lawv muag khoom thiab chaw ua si, yuav chaw nkaug foos pob ua si lom zem kawg nkaus ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no lawm saum tshav pob tseem tshuav ib nyuag ncua kev thiab. Peb sib cog mus ncig ib lwm tshav pob tsoom phooj ywg sawv daws. Cov tsis tau muaj tus hlub ces yuav tuaj mus nrhiav tus hlub. Cov ho twb muaj tus hlub hluas nkauj hluas nraug lawm ces lawv yuav coj tuaj mus ncig ua si. Ho tus laus lawm ces yuav tuaj mus ncig seb lawv cov hluas tsoom hluas lawv noj pab tsiab 30 xyoo no lom zem npaum li cas thiab lawv puas muaj cov tub ntxhais hluas zoo nkauj zoo nraug xav pom xav saib koom kev lom zem xyoo tshiab no. Nyob rau xyoo no tsis tshua pom cov kwv tij Hmoob nyob sab teb chaws Amelikas coob, vim hais tias nyob rau xyoo no lub paj tsiab 30 lawv muab ua ob zaug noj, ces sawv daws kuj los rau zaum ua ntej heev coob dua lawm, tiam sis zaum ua ntej ntawd nws tsis tau muaj lub chaw ua si kev lom zem, tsis tau qhib lub tshav pob no ces lawv kuj tsis tau tuaj ncig lub tshav pob no. Hnub no yog hnub xiab ob xwb, cov neeg kuj tseem tsis tau coob heev, vim hais tias nyob rau xyoo no nyuj sib nraus lawv yuav muab tso txij hnub xiab peb mus, los yog xiab peb mus lawv mam li paj vib thi, mam li paj lawv lub tej nyuj sib nraus los yog lub tshav qaib no. No ces hnub no hnub xiab ob xwb feem coob lawv cov nyiam nyuj ces lawv tsis tau tuaj, tseem tuaj cov nyiam kev lom zem, cov saib tub ntxhais hluas, cov tub hluas xwb, cov tswv nyuj thiab cov tuaj saib nyuj sib nraus nkaus xwb no ces lawv tag kis thiaj yuav coob los yog tag kis lawv thiaj li yuav tau tuaj. Ntawm no tab tom txog hauv taw toj uas nce rau saum lub tshav pob. Tus mus tus los zoo npaum li tej ntsaum uas kuv twb los lawm tiam sis koj tseem tuaj. Ib txhia twb kwv qe mus rau tod lawm tiam sis tseem muaj ib txhia kwv tod los rau tom no thiab. Ces lub sij hawm no los yog lub paj tsiab 30 no, peb cov tib neeg no thooj nkaus li cov ntsaum uas ib leeg mus rau ib qho lawm. Koj muaj koj hauj lwm tod ces koj mus rau tod, kuv muaj kuv hauj lwm tom no ces kuv ho yuav los rau tom no. Vim rau qhov ib leeg muaj ib lub tsev, ib leeg muaj ib lub zos, ib leeg tuaj ua ntej ib tug tuaj ua qab, ces koj tuaj ua ntej koj yuav mus ua ntej. Kuv tuaj ua qab ces kuv yuav mus ua qab, yuav ncig txhij txhij txhua txhua kom zoo siab mam li rov qab mus tsev. Hnub no yog ib hnub tshav kub kawg nkaus li thiab. Feem coob txhua txhua leej txhua tus yuav tau khwv kaus, yog tsis khwv kaus ces yuav tiv tsis tau tus duab tshav kub nyob rau hnub no. Yog li no kuv pom tau hais tias lawv cov muag kaus lawv nqa ib tsuag ib tsuag kaus muag rau cov tib neeg uas mus ncig kev lom zem hnub no, lawv kuj tau muag kawg nkaus li thiab. Cov kaus uas peb kwv ntawm no txhua txhua leej txhua tus yog cov kaus tshiab nyuam qhuav yuav xwb. Vim lawv tuaj ntxov ntxov ces lawv xav tias puas yuav tshav kub, puas yuav tshav ntuj npaum li no. Ib txhia ces tsis nco qab nqa kaus, ib txhia ces lawv yeej tsis muaj kaus ces ntuj tshav lawv mam li yuav xwb. Nti rau yus lub ntsej lub muag, nti rau yus lub taub hau kom txhob tshav kub kub. Ntawm no peb nce lias rau saum lub tshav pob uas nyob saum toj saum no. Kuv yuav coj peb mus ncig ib lwm, yog mus saib lub tshav pob. Tsoom phooj ywg nej leej twg ho tsis tau tuaj los kom nej paub hais tias lub nyuj sib nraus los yog lub tshav pob nyob rau hauv Phoos Xab Vam no nws nyob tau zoo li cas, nyob mus li cas, nyob rau pem toj los yog nyob rau nram hav. Cov chaw ob tog kev no kuj yog chaw ua si, chaw muag dej, chaw muag, chaw yees duab. Lawv tuaj yees duab, muaj lawv cov muaj duab hu loj loj tso rau sab tim nraub qaum ces lawv thaij mus kom pom cov duab tid, uas yog peb cov zej zog Hmoob lossis cov paj yeeb uas cov teb yeeb, cov paj yeeb uas peb Hmoob ib txwm coj nyob rau yav ntuj qub qab. Cov ntxhais hluas tuaj rau saum lub tshav pob saum no, lawv mus kho kho, lawv mus ua zoo nkauj tau ib tag kis lawv mam li tuaj. Cov tuaj ntxov ces lawv twb los zom zaws li no, lawv los mus xawb su noj los yog los mus xawb dej haus, los yog los mus tsev. Cov tub hluas los kuj ib yam thiab. Nyob rau saum lub tshav pob saum no lawv yeej muaj chaw noj chaw haus, chaw nkaum ntxoo, chaw haus dej, chaw noj mov, chaw noj fawm. Txhua txhua tib si yog hais tias koj tsis mus tsev los koj tshaib plab mus yuav mov noj, so zoo siab rov mus pov pob, rov mus ncig, tsaus ntuj mam ua ib zaug mus tsev xwb los puav leej tau ib yam. Yog lawv muaj hluas nraug, muaj lub siab dawb siab zoo, hluas nraug kuj coj lawv mus yuav mov yuav dej, yuav nqaij rau lawv sawv daws noj ua si los yog noj su ua ke, noj dhau ntawd lawv rov mus pov pob xwb. Los yog lawv yog cov siab zoo los yog lawv cov npaj nyiaj ntau lawv kuj coj hluas nraug mus noj los kuj puav leej tau ib yam. Zaum no koj coj kuv lawm ces lwm zaum kuv coj koj xwb los yeej tau. Tsis hais poj niam los txiv neej, tsis hais hluas nraug los yog hluas nkauj, peb txoj cai yeej sib luag nkaus zos, yeej sib npau zos. Txawm kuv yog hluas nkauj xwb los kuv muaj lub siab loj siab dav, kuv muaj lub siab zoo, kuv muaj peev xwm txaus kuv kuj yaum cov phooj ywg los yog cov hluas nraug nej mus peb noj mov ua ke. Hnub no kuv yog tus them nyiaj los yeej tau ib yam no na cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog lub tiaj tshav pob nyob rau saum no, peb txog kiag lawm, kuj dav kawg nkaus li thiab. Ib feem rawg lawv los mus tsev lawm, ces zoo nkaus li kuj nyuag sib zog, tiam sis yeej tsis yog sib thiab na, lub tiaj no dav dhau lawm, peb ntsia zoo li no xwb. Peb lub paj tsiab peb caug nyob rau Phoos Xab Vam Xias Khuam no, tsis hais tus laus tus hluas, tsis hais poj niam txiv neej los peb yeej hnav ris tsho Hmoob tau ib yam nkaus. Nyob ntawm koj xav hnav los yog koj tsis xav hnav xwb, vim rau qhov no yog peb lub tshav pob, yog peb Hmoob lub tshav pob, yog peb Hmoob lub paj tsiab peb caug, ces peb yuav tsum hnav peb cov tsoos, peb yuav tsum hnav peb cov tsoos tsho. Ntsia ces thiaj li luag tej tuaj pom ces lawv hais tias yog peb lub paj tsiab peb caug no zoo nkauj txhua txhua yam, ntawm tsoos tsho mus txog rau tej kev lom zem pov pob, hu nkauj paj seev hais kwv txhiaj, muaj ntau tsav ntau yam, muaj ntau yam txuj ci zoo ntawm peb Hmoob nyob rau lub paj tsiab peb caug los yog nyob rau lub tiaj tshav pob. Tam sim no lawv cov hluas, tub ntxhais hluas ces lawv sib tw mus pov pob. Cov laus cov niam cov txiv ces lawv sawv daws ncig saib seb tej tub tej ntxhais lawv zoo nkauj zoo nraug, lawv tej tsoos tsho paj ntaub quav sev zoo nkauj npaum li cas. Txawm tej laus xwb los tuaj mus ncig ces pom tej tub tej ntxhais tej hluas tag los xyov pom tej coob peb kwv tij Hmoob coob coob li no xwb ces ua rau yus kaj siab kaj ntsws rov qab mus tsev rov qab mus khwv noj khwv haus. Saib ib ncig peb cov ntxhais Hmoob tej tsoos tsho ib xyoo zoo zuj zus lawm, ib xyoo muaj ntau yam, ntau hom qauv, ntau hom ris tsho ua tawm tshiab los mus ntxiv, ces zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Koj hnav cev no los kuv hnav cev tod, 10 leej hnav 10 yam, 10 leej hnav 10 tus qauv, ntsia tau zoo nkauj cob xub raug muag. Ntawm no yog cov ntxhais thiab cov tub hluas lawv pov pob. Nyob rau lub tshav pob ntawm no, cov tsis yog tub hluas xwb, cov txiv los yog cov tij lawv tuaj mus xaiv nyab rau lawv tej tub tej ki los lawv puav leej pov pob tau nrog tej ntxhais hluas ib yam nkaus, yeej tsis caiv yeej tsis yuav muaj qhov hais tias pov tsis tau, yeej pov tau ib yam, tham lus ib yam, nug nyias luag nyias ntxhwb ntxhi tham xaiv nyab xaiv poj niam rau tsoom tub tsoom ki. Nyob rau sab pem no yog pem lawv lub sam phiaj los yog pem lawv lub vib thi pem no, lawv hu nkauj paj seev, lawv ua kev lom zem nyob rau sab pem no. Nyob rau ob sab ntug tiaj uas muaj cov tsev lub txuas lub lub txuas lub no yog cov hab noj haus, noj mov, muag dej, noj fawm. Ces yog leej twg ncig thiab pov pob txaus zoo siab lawm tsaug ceg lawm no ces lawv kuj mus so tom lawv tej chaw no noj haus. Lawv cov tsev noj haus no ntau li ntau xwb, ntim txhua txhua ntim txaus ntim cov neeg tuaj ncig ua si ntawm no tsis tau me siab li. Zaub mov muaj txhua txhua yam txhua tsav, leej twg nyiam noj yam twg los lawv xam maj ua laib ua tau li sawv daws lub siab nyiam lub siab xav. Sawv daws tseem los mus zom zaws no rau pem lub sam phiaj pem no, pem no muaj tsoom tub ntxhais hluas lawv seev cev hu nkauj koom kev lom zem rau lub paj tsiab peb caug rau lub tshav pob. Peb sib cog mus lawm pem no seb tej tub tej ntxhais hluas lawv seev cev zoo npaum li cas. Tiam sis neeg coob dhau lawm, kwv kaus siab dhau lawm xyov puas yuav pom, vim rau qhov hais tias tiaj tiaj ib yam nkaus xwb ces koj nyob nram qab ces lawv yuav ntis koj tag lawm. Yog koj mus nyob pem toj no ces lawv ho yuav tsis pom thiab. Kuj yog ib qho tsis tau zoo saib heev vim rau qhov hnub no tshav kub dhau lawm, ces leej twg los yeej tsis xav txo lub kaus tseg, yeej xav muab lub kaus ntis lub taub hau thiaj li yuav sawv tau nyob rau hauv lub tiaj no. Ces luag kwv ntis yus lawm los yeej ib yam yus kwv ntis luag na phooj ywg sawv daws. Pem no cov ntxhais hluas lawv tseem seev cev zom zaws pem no. Leej twg muaj txuj muaj ci, paj ntsha lus taum, suab nkauj paj seev, los yog seev cev ces lawv tuaj mus seev cev nyob rau pem no, koom kev lom zem rau lub paj tsiab peb caug. Cov niam cov txiv, tsoom niam tsoom txiv, cov laus lawv sawv daws nyiam tuaj mus saib tej tub ntxhais hluas lawv dhia kev lom zem los yog lawv seev cev nyob rau sab pem no, los yog cov me nyuam yaus me me, lawv yuav coj tuaj mus saib lawv seev cev los yog hu nkauj paj seev nyob rau sab pem no. Tam sim no yog 12 moos mus rau 1 moos tav su, tshav tshav kub los yog sawv daws tab tom sib coj nroos mus noj su rau lawv cov tsev nyob ob sab ntawm lub tiaj tshav pob. Tag lawm ces zoo nkaus li lub plawv tiaj ntawm no nws sib lawm ntau. Tej tub tej ntxhais sib coj zom zaws mus noj su. Lawv sawv pov pob ncig mus ncig los ntev tsaug ceg lawm yuav tau mus so li ib lub sij hawm me ntsis lawv rov qab tuaj pov pob dua. Cov laus los ib yam nkaus thiab. Nyob rau sab nram no yog nram ncauj ke tuaj. Nram no yog lawv cov chaw ua lag luam los yog chaw muag xov tooj, chaw muag tshuaj nyob rau yav nram no. Ho nyob rau ob sab ntug tshav pob ces yog chaw noj haus. Leej twg nyiam los mus yuav khoom yuav tshuaj, yuav xov tooj, txhua tsav txhua yam, yuav tsheb, txhua tsav txhua yam ces lawv muaj qhau xab nam nyob rau nram no tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no sawv daws sib tw mus nkaum tshav los yog mus noj su lawm, tsawg zog lawm. Yuav kom coob li ib pliag rov qab noj su tag li 2 moos mus rau yav 3 moos, mas sawv daws rov qab coob npaum li qub thiab. Vim hais tias lawv tseem mus noj su, cov tsev nyob ze ces lawv mus noj su tom tsev, cov tsev nyob deb ces lawv mus noj su rau hauv lawv cov chaw noj mov nyob rau hauv lub tshav pob no. Nyob rau sab nram no yog lawv qhov chaw ua lag luam, los yog chaw muag tshuaj, yog Hmoob qhov chaw muag tshuaj, txhua yam tshuaj nyob rau nram lawv cov lub chaw nram no. Lawv muaj cov ntxhais hluas los mus seev cev, tos txais qhua, seev cev kom sawv daws los saib, los pom, seev cev qhauj lawv tej tshuaj, qhauj lawv tej khoom hais tias nws zoo npaum li cas, nws siv mus tau li cas, seb puas muaj leej twg nyiam raug ho pab lawv yuav. Sawv daws kuj los saib coob kawg nkaus li. Saib lawv seev cev los yeej tau, ho koj saib lawv seev cev thiab saib lawv qhauj lawv cov tshuaj seb lawv yog cov tshuaj nws zoo mus rau yam twg, uas puas yuav yog yam uas yus tab tom nrhiav. Yog hais tias yog yam yus tab tom nrhiav no ces lawv kuj mus saib, mus xyuas kiag, mus noog kiag, ces lawv yuav pab lawv yuav. Ntawm no peb yeej ncig txaus lawm thiab, ces peb sab lawm peb yuav los mus so noj fawm. Peb noj qaub ne, noj fawm ne, noj nqaij qaib, kom txhob tshaib plab xwb, noj tuav plab tshaib xwb, tsis noj tau ntau npaum li cas thiab. Ces peb tsuas yog noj li no uas kom nyob tau rau hnub no xwb. Ntawm lawv tej chaw muag zaub muag mov ntawm no kuj tsis kim heev thiab, ho kuj tsis pheej yig heev thiab, tab tom uas zoo noj xwb. Tam sim no sawv daws noj su tas sawv daws rov qab ncig zom zaws los lawm rau hauv lub plawv tiaj no dua lawm. Ces yog li no, peb los noj su tas lawm thiab, peb yuav sib cog ncig qhov no mus rau tom lub qab sam phiaj tod, tod yog txoj kev tawm mus rau sab nrad, nqis mus rau nram lub tshav tiaj nyuj sib nraus uas tawm mus rau lawm puag tim ncauj ke thiab. No peb sib cog mus seb nyob rau sab tom lub qab tshav, lub qab sam phiaj tom no, lawv ho muaj dab tsi zoo los yog lawv ho ua dab tsi nyob tom no thiab. Kev lom zem nyob rau hauv lub tshav pob los yog tshav noj tshav haus ntawm no lawv tseem yuav ua tau ntau hnub ntxiv. Yog li no ib txhia lawv tsis tau tuaj hnub no, tag kis lawv mam li tuaj. Ib txhia tsis tau tuaj tag kis, neeg kis lawv mam li tuaj. Vim rau qhov hais tias lawv yeej paub hais tias tsis tau tag lub vaj tsiab peb caug los yog tsis tau tag txoj kev lom zem no ces lawv mam li xaiv hnub uas lawv khoom los yog hnub lawv xav tuaj lawv mam li tuaj. Ho tej tug nws ho muaj sij hawm, nws ho muaj caij nyoog, ces hnub twg nws tuaj los yeej tau, hnub twg los nws yeej tuaj, hnub twg los nws yeej tuaj. Qhov no nyob ntawm yus tus kheej, nyob ntawm yus tus neeg, nyob ntawm yus txoj kev hauj lwm, nyob ntawm yus lub sij hawm khoom thiab lub sij hawm tsis khoom xwb. No yog txoj kev nce nrad tuaj los yog txoj kev tawm nqis no lawm sab nrad thiab. Puag ta peb tuaj puag tom ncauj ke tuaj lawm, tam sim no peb ho nqis txoj no mus saib ncig xyuas seb nyob sab nrad no lawv muaj dab tsi zoo, muaj dab tsi lom zem nyob rau sab nrad no. Neeg coob tiag tiag, lawv noj su tas ib txhia tuaj nrad tuaj, ib txhia ho tseem nqis no lawm nrad thiab. Cov nyob sab zaum pawg lug pem no ces lawv kuj los zaum so hauv dej nkaum ntxoo sib tham, so kom txhob mob ceg mam li rov mus ncig luaj xwb. Nyob rau ob sab ntug kev no lawv kuj yog muag khoom noj khoom haus, tsis seem ib qho av hais tias tsis muag li, vim rau qhov tias neeg coob dhau lawm yuav tsum muag ntau npaum li no thiab thiaj li yuav txaus cov neeg yuav noj. Leej twg nyiam yam twg yuav yam ntawd, leej twg nyiam noj hom twg ces yuav hom ntawd noj. Nyob rau sab nram no, lawv muaj chaw ua rau me nyuam yaus ua si nyob rau puag tom hauv ntej tod, chaw caij tsheb rau me nyuam yaus caij tsheb ua si, txiv qab txiv qaub, khoom noj khoom haus ntau luam tawm lawm li no xwb na. Yuav tag lawv rov xa tuaj, yuav tag lawv rov xa tuaj. Ntawm qhov no mus les mus rau sab laug nram no, ces nqis mus rau nram lub tshav nyuj sib nraus. Tiam sis nyob rau hnub no tsis tau muaj nyuj sib nraus, muaj cov tub hluas lawv ncaws npas los yog ncaws pob, ces peb sib cog mus lawm nrad, tawm mus lawm sab nrad. Nyob rau theem qis hauv no los lawv tej chaw no tsuas yog chaw ua si thiab chaw noj chaw haus nkaus xwb. Lub tib lub lub tib lub lawm xwb. Chaw nkaug qoom paub, chaw ua si, chaw muag khaub noom, chaw muag dej, chaw noj chaw haus nkaus xwb. Nyob hauv lub tshav pob los yog lub tshav noj tshav haus hauv no, lawv tsis muag khaub ncaws, los yog muag los tej zaum yuav tsawg heev vim hais tias sawv daws yeej npaj txhij txhij txhua txhua rau lub paj tsiab peb caug lawm. Ces txog hnub no lawm ces xwb ces lawv tuaj ncig ua si thiab yuav noj yuav haus nkaus xwb lawm. Ces lawv cov neeg muag los lawv thiaj li tsis muag khaub ncaws. Txawm muag los yuav tsis muaj leej twg yuav zoo no ces lawv tsis muag. Nram no los yeej coob xwm npaum nkaus saum tshav pob thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub tshav pob no txhua txhua leej kwv tij Hmoob nyob deb nyob ze, nyob txawv teb chaws nyob txawv nroog puav leej tuaj, yog li ntawd thiaj li coob npaum ntsaum li no. Ntawm no ob sab ntug kev thiab tom tej no lawm puag tod los yeej yog chaw ua noj ua haus xwb. Qhov no nqis lawm hauv theem hauv qab nram no yog lub tshav nyuj sib nraus los yog lawv lub tshav ncaws npas, tshav ntaus tuj lub, tshav ncaws pob tawb nyob rau sab nram no. Tam sim no tab tom yog lub sij hawm 2 moos, 2 moos tshaj me ntsis. Tom lub tiaj ncaws npas ntawm no cov tub ncaws npas lawv twb tuaj zom zaws yuav pib ncaws nyob rau yav tsaus ntuj no. Tiaj das tshaj plaws li. Xyoo no lawv ua tau phab laj kab no yog hlau lawm. Nyob rau xyoo dhau los thiab yav tas los ces lawv tseem tsis tau ua tau tus ntsa laj kab no yog hlau, lawv tseem xuas ntoo ntsia xwb. Tiam sis xyoo no lawv kuj muab hlau los ham tuav ua ntsa laj kab khov kho, tsis ntshai nyuj yuav ua dhau. Nyob rau sab tom lub tiaj tom no yog lawv lub tiaj ntaus tuj lub. Peb Hmoob muaj sib txeeb ntaus tuj lub nyob sab tom no. Nyob rau tim lub tsev tim hauv ntej tim no yog lawv lub tsev sab tod yog lawv ncaws pob tawb. Ces peb los tawm mus txoj kev nram no ces peb yuav los mus tsev. Ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, hnub no kuv coj peb mus ncig, los yog kuv coj peb tuaj ncig ib lwm hauv lub tshav pob Phoos Xab Vam Xiav Khuam hnub xiab 2 2024 no los txog li no xwb. Ua tsaug ntau ntau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem soj qab saib kuv cov video ua ntu zus los yog tos paus los kawg tom ntsis no. Yog li ntawd, thov txhawb foom ib lo lus zoo rau nej txhua txhua leej txhua tus kom lub xyoo tshiab los txog nej tsuas muaj txoj kev ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj lub dag lub zog khov kho khwv yam twg tau raws siab xav, khwv yam twg tau raws siab nyiam, muaj lub ntsej muag luag ntsej muag tshiab khwj khiv mus txhua txhua sij hawm, mus txhua txhua hnub txhua xyoo tas ib tiam nplej sib ntsib dua. Thov ua tsaug ntau ntau.